decir que Colombia sea ni mejor ni peor de lo que era. Es lo que es. Con impulso dispara. Se han anulado un gol a Colombia muy mal anulado y la verdad es que tristeza. Se encendió la fiesta aquí en la fogata. ¡Oh, Dios! Bueno, aquí estamos en el restaurante.